Malangnya diriku, ku beriman kepada Marsambau di Jolomon, Ponjotar gogot rohakon, di bain godang ni dosakon, sajakon dotan, sajakon maawon, naramun dirikon, tumpos dorohaki diho, dijakon ho awon, dan haurupan awon, nabusuk nama rohakon, alai hutakut hatamon, sairong maotuan, sajakon maawon, naramun dirikon, tumpos Shalom, selamat hari Minggu ma dihita salutna. Nang songonima dihamu inanami amanami natong madohoti permingguan melalui live streaming. Selamat hari Minggu matong di pashatami tuhamu salutna. Adorang so tapuka perminggota arjoluma tapasada roha nang pikirata. Martang yang nahohom maita satopin. Tapuji matuhata, mared de mahita sian bukwede nomor 500 lalu ayat sada dohot obat. oh
hite goarni de bata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi parbadia, natu mo palangit do tanoon. Amen. Saya tong do mamerengi mataku tu Jehovah, a ibana do mangenet patu siat jorngo. Saya depak kon maau, jala asima roham diau. Ai pujung jalan adangol doau. Hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku. Ale de bataku haporusakku tu hodo au. Saya unang paila au. Haleluya. Ale amanami na di Banua Gijang para siroha na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu na sasadai, di leon hodo ibana humokop hami mamorsad dosa nami, sahat tuhau pinar silangi. Sepatugu marohanami asa unang ganggu rohanami makka porsei hasisani dosa nami. Asa unang madele hami alani dosa nami. Alai asa pos situturo hanami di asini roham nagodangi. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Tapuji Tuhata maride mahita sian bukwede nomor 126 ayat sada. Tangihon mapatik ni debata di minggu tasadarion ima sian patik palimaon rodi pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasmu asa martua ho jala liling mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam di ho. Patik paonopon unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakku. Patik pawaluhon, unang ho manakko. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido saatna, atong rap mangido gogo mahita tua dopan di debata, laho mangulahun patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahun nahobar tu patik mi. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian bukwede nomor 420 ayat sada do tolu. No
dosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banu agijang. Pargugu naso hatu dosan pardenggan bahasa doho. Jala rodi saliling-liling na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang be ingot akka dosa nami. Ay jok dohami mardosa maradopokko. Jala jok dohu sungguli hami rimasmu marhite sian pangalaw sion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah. Say unang paingot-ingot pangalaw sion nami. Unang alang asini roham. Say urupi mahami. O ali Tuhan debata hatuaun nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringo Tuha sesani dosa. Isebe mangaluhon akka na pinilit ni debata. Debatado nama mitori. Isero namang madabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alai dada holani. Nang mulak mangolu do jala disiamun ni debatado ibana. Mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata, marede mahita sian bukwede nomor 403 ayat sada. Hatani debata turpuk epistel di Armingguta sadarion tersurat di Yesaya 55 ayat onom rodi ayat sia tajahama marsikat soring. Sai lului hamuma jahuba bisan tarbai dope jupang ibana. Jauh hamuma ibana bisa jonok dope ibana. Ai dada pikiraku pikiran munai. Jala dada dalan muna akka dadaku
Ninna Jahuba. Ido sahatna martua do akan natu mangihun hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji tu hata marede mahita sian bukwede nomor 104 ayat sada dohot opat. Porsiautai songon nahina tidakun nidongata saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pargogo nasohatu dosa natu mo palangit do tanu au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba seri imana tinubuhon di si Maria nagabe-gabe sia todi parbadia adorang sohakuan ido tuhata natu mau na bernit di pangumuman ni silatus namate tarbajal do ibana di hau pinor silam na tuat tubano turu dung di tano namulak mangulu di hari patuluhon namanai tu surgu lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dusani disima iban pai mulak sotu tano mangu bumi halak na mangu au porsia ditodi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doh dihasisani dosa doh dihatai namandok mulak mangulu sogo daging ni halak nang mati doh dihanguluan na sora suda. Amin. Tapi gima titing di mingguta sadarion Shalom. Odolani titing di minggu tesaderion tanggal 20 Maret 2022. Goar ni minggu tesaderion minggu tanggal 20 Maret
2022 ima minggu okuli saya tongdo mengaranapi mataku dopak Jehovah topik minggu bertobat supaya tidak binasa manang marhamuau ni roha asa unang mago. Berita na sorang. Nah di hari Jumat tanggal 10 Maret 2022 dibaca-baca Tuhan tado sada danak bahwa di keluarga Juniantes Sinaga tubuni inata anita boru simajuntak sian wi keramat jati sada hipas doda danaki nak songoni natorasna napa duahon ruas perguru mamukka sadarion minggu tanggal 20 Maret 2022 nunga di jalo huriat tado gabe ruas perguru di KPP Keramat Jati ima keluarga Nyonya Robert Siobing Laurina Boru Pardede rap dohot 2 yanak kon nasida ala terlabat maddata ulang inganan nasida nuaing di wik cililitan besar tikting naing marbagas titik paduahon naing majalo pasu-pasu perbagas sama Eno Susanto ruas ni HKPP Keramat Jati sian wik Kalisari anak niamata tiacin tubudi inata heni dohot orwana Monica Yesi Boru Matodang ruas ni HKPP Keramat Jati Boru niamata situa Sopar Jameson Matodang nahinan tubuni inata Elfrida Junita Boru Siaturi nahinan pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 Maret 2022 pukul sia wib di HKPP Keramat Jati di pasu-pasu tuhatama saka parsari peon nasida ruas nataba mamukka sadarion minggu tanggal 20 Maret 2022 tajalo do gabe ruas ni HKPP Keramat Jati ima keluarga David Anggiat Sihan inatai Anendita Yunita Boru Sitanggang naro sian HKPP Resort Kedaton Distrik 32 Lampung inganan nasida di wik Rabuta 2 napaduahon mamukka sadarion minggu tanggal 20 Maret 2022 tajalo do gabe ruas ni HKPP Keramat Jati ima keluarga Indra Christian Siahan inatai Santi Boru Silaban baru namar hasohotan inganan nasida di wik Condet Batu Ampar partoding ni pertikian permingguan hobartu program ni huriata tahun 2022 jalan mamering tu kondisi PPKM naung menurun gabe level 2 ia pertikian perminggu di huriata mamuka tanggal 3 April 2022 songonom pertikian permingguan manogot masuk pukulonom wib marhata batak permingguan sikola minggu mulai kalas sada satu kalas sonom SD secara tatap muka dohot live streaming pukul 8 wib permingguan Aryan masuk pukul 10 wib marhata batak permingguan remaja pukul 10 sada 30 marhata Indonesia permingguan Botari pukul 10 pitu wib marhata Indonesia disosoi matuhita ruas asa mangingot partikian permingguan di huriata partangyangan pasion mamuka di hari Kamis tanggal 24 Maret 2022 pukul 10 sia 30 wib patupaun ni huriata do partangyangan pasion secara onsite dohot live streaming ganup hari Kamis maringana di gereja songonom ma partikian pertangyangan pasioni na perjolo pasion perjolo Kamis tanggal 24 Maret 2022 paduahon pasion paduahon Kamis tanggal 31 Maret 2022 pasion patuluhon Kamis tanggal 7 April 2022 pasion paupaton Kamis tanggal 14 April 2022 pinangido ma tusude ruas ni huria
asaria hitam madohoti pertangyangan pasioni. Pertangyangan week dibagas. Hobartu program ni huria tahun 2022 dohot marnida kondisi ni PPKM na turun gabe level 2 mula tama pertangyangan week dibagas ni ruasna mula tama di hari Kamis tanggal 20 April 2022 di Sosohon matu situa week asa di pasahat matu sekretarit inganan bagas ni keluarga nama jabui di pertangyangan wiki. Partikian perkobasion patanakon hatani di bataya manang PHD tuganup kategorial di huria. Perkobasion patanakon hatani di bata tu kategorial mulaan ma di bulan April 2022 secara offline manang tatap muka songonom ma partikiani. Sermon kategorial inganan do partikian. Seksi remaja, ruang remaja Sabtu pukul 10 pitu WIB. Seksi Napo 10, ruang remaja Sabtu pukul 10 WIB. Punguan ina, gedung serbaguna Rabu pukul 10 pitu WIB. Punguan ina hana, ruang konsistori pukul 10 WIB. Punguan PSL Piko, gedung serbaguna pukul 10 sia WIB. Minggu paduahon dohot minggu papaton. Punguan nama ruang konsistori Jumat pukul 10 sia WIB. Punguan ama arbab ruang konsistori Sabtu 10 sia 30 WIB. Seksi lansia gedung serbaguna Kamis pukul 7 WIB. Paduan suara Immanuel gedung serbaguna Senin 10 sia 30 WIB. Tim 2 gedung serbaguna Rabu pukul 8.30 WIB. Pelayanan diakonia pertangyangan pabor haton ujian akhir tingkat SMP di hari Minggu tanggal 27 Maret 2022 pukul 10.04 WIB. Patu pauni huriat tado marhite Dewan Diakonia seksi pendidikan pertangyangan pabor haton yana kota tingkat SMP lau madohoti ujian akhir maringanan di gereja di Sosohon matu sude yana kota nihuria tingkat SMP asaria madohoti pertangyangan ini. Dohot na asing penambahan staf hobartu program kerja tahun 2022 dibutuhkan do staf ni sekretariat sada sahalak pinabotohom ma turuas molo na adong na mendaftar di bahem ma tu pedita HKBP Resort Kramat Jati CG sekretariat dohot syaratna na parjolo ruas ni HKBP Kramat Jati na paduahon olo melayani di gereja na patoluhon pendidikan na SMK jurusan teknik informatika na papaton umur maksimal 35 tahun. Sosok manang buah-buah mamereng perkembangan PPKM di daerah DKI Jakarta nungal level 2. Pinabotohom ma punguan di gedung serbaguna 75%. Ima kapasitas 200 halak. Jala totong menjaga jarak. Dohot mematuhi prokes. Ima memakai masker, mencuci tangan, mengkursu, dohot diorai marpungu-pungu. Songoni masa nititing di mingguta sadiron. Horas salam. Tapuji matuata maredde mahita sian bukuede nomor 670 ayat sara do udukna laos disoma tapasahat peliata.
Ibatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti yaka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Horas. Kadamang dainang tajak komahatani di bata. Ima Evangelium Lukas bidu 10 memukamai sian ayat sada sahatu ayat sia tangyo kamuma songono mahatani debatata halak Galilea na binunu ni Silatus adong manaro ujui pabuahon tu ibana taringot tuaka halak Galilea na diduruson Silatus do mudar nasida gabe saur tu na pinilihon nasida. Jadi ninna Yesus mamangalusi nasida na diagam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakos saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida udok ma dihamu dang anggosomu baru hamuna laos songoni do hamu mago muse manang na dirupu hamu anggo na 10 halak namate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalaan sian sude pangisi ni huta Jerusalem udok madihamu datung anggo somu baru hamuna lasongoni do hamu mago muse dungi dihatahon ma umpamaon adong ma di sadahalak hau ara na sinuan na tu porlak anggurna jadi Roma ibana mangalului parbuena HP dang adong cupaksa gawenin na mamadok siula porlak anggurna nunga pola patolu tauton ahu ro mangalului parbue di hau araon lasso cupang tabamai aha pola magopo tanoi bayanonna alai didok ima mangalusi tuan nami luas mai di sisa taonon asa sanga hupakur humaliang bonana mambahen napa tusi agiat olo marparbui tu juluanon alai anggo soada tabuan ma tabau ma upikir lang iparate kamu mulai tema iko songonido marhai baruon edo ning bohanoku topikon marhai baruon alayan durang so uraihon ma segejang alau dupe amanginang hami perdana patado majuri rikuate asa dingganitan no marsapaan hami padita oluan sitohang inata pardi huta bibil pro Magdalena baru tapea hami na tinubuhoni inong na tua-tua nami baru galingging yang go bapak nami nunga parjulo tua sonangan sok songoni masih matua nami si matua buru nami boru regar dongoran nunga marujung nasida jalan nunga marhasunangan nasida na dua anak na pinasat ni dibata di tonga-tonga ni keluarga nami na marguar mai siakangan Rian Re si Tohang kelas 3 SMP na paduahon Tian Dwi Putra si Tohang kelas 2 SMP na patuluhon Tri Febrianto si Tohang kelas 4 jadi ala partikiani ala gantung di sekolah nasida di naungojak kami tanggal 10 Maret dan ilone amang pareses distrik Walu DKI Jakarta Raya pendeta Bernard Manik iko mulak ma keluargai jadi holak kami sendiri dope di HKBP Keramat Jation ala persikolaan maropak bulan naima upai mahami keluarga asarap dotami jadi tangnya ko kamuma asa mardalan saluhutna di bagasan
holong nasian Tuhan ni. Horas maju hita. Dihamuna kadamang dainang huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus songon topik ni mingguta sadarion bertobatlah supaya jangan binasa. Marhamu bauma asa unang mago. Sungguh sangat indah saya rasakan topik minggu kita hari ini ya manginang. Maseulido topik di minggu tadi minggu okulion. Alas saya mangaranap do hape mata ni debata di hita. Nang pe di portibion hita, nang pe di planet bumion hita. Alas saya manatap do mata ni debata tua kapar dosa songon hitaon. Alai mulut tabereng latar belakang ni terpukon. Molo marsalah ho. Kalau kau salah akan dihukum. Kalau kau melakukan yang baik akan diberkati. Saido na solhot di pikiran pangatusion nido na solhot di aka halak Yahudi manang Galilea. Songoni agama-agama kuno hatiai. Dia muna kadamang dahinang dua peristiwa na masa di Turpuk Taon. Ima lumba-lumba dui taringot tu uhum nanaeng roh si jalon nasida musi. Molodang ulu nasida mubah. Ternyata kalau manusia itu tidak mau membaharui dirinya, tidak mau bertobat, tidak tahu bersembah sujud di hadapan Tuhan, maka akan datang hukuman. Alani kadamang dainang songon na di ayat 5 hudok madihamu anggo somu baru hamuna lasongoni dohamu mago muse. Ternyata kalau kita tidak ada pembaharuan dalam hidup kita ini, tetap kita melakukan dosa dan menambahi dosa dalam kehidupan kita. Ay mago na mabitain na. Mago do halak Galilea, molo somuba nasida. Ala di suku nasida do tutuhat Yesus. Nunga durus. Mudar ni Pilatus dipiliani. Buhadui. Ay jujur do halak ape. Saya holan mamereng dosa ni hasalan ni halak. Saya di ponteni dosa ni halak. 3 kilo dosa ni halak. Alaidang di ida ibana dosana. Gudang desongonya kadamang dena. Tanpa disadari ibana. Saya didokdo. Ima alani dosa ni amung na ido. Alani dosa ni opung na ido. Ay kan jok desongoni dia. Misal nama jok. Mulu seorang madak dana. Cacat ma ibana. Pasti ngagabi bahan pembicaraan. Mada opung na ibe pardosa duina. Iran somar dosa sudi. Sudi do kita mardosa. Jala di paima de batado hamu bau ni dosai. Ala ni topik ni minggu tadi minggu ulion marhai baru ma asal nang mago. Marhamu bau ma asal nang mago. Bertobatlah supaya jangan binasa kita. Dia muna kadamang dainang mulu masa ma aka musibah nang masa di tonga-tonga ni hita kan olo dosa juk ita maddo. Itulah hari itu udah ku bilang inna saya hatop-hatop mangalusi saya hatop-hatop pabuau nasudingkan. Sebenarnya apa yang terjadi terhadap saudara-saudara kita, teman-teman kita, rekan-rekan kita, itu adalah peringatan juga buat kita. Muloro maka permarahan.
pola rikok siya taotai kadamang denang. Alai ikon gabe parsiajarat tadoi bah ay songoni do habi mulo masa. Na masa. Buha mau. Unang mania songoni ro tuao. Ikon dunia. O daw. Los di rumpi hondo. Nurumpi. Sahido yatai. Di Indonesia kita ini saya dilului do minyak. Anggo di Medan dang minyak be cabe nga banjir be minyak. Tak pola tabahasi omma perpolitika non, omma negara on, omma nasional, tak pola ya mang. Masalah dosa itu urusan Tuhan, bukan urusan manusia. Masalah hukum menghukum itu urusan Tuhan, bukan urusan manusia. Lu jama hita isi mambas basi. Tak si bahasa nabi yang padita nabi daun. Tak si bahasa. Alis dia do bainota hamu baun. Pembaharuan hidup. Mari kita sama-sama membaharui hidup kita. Manusia lama kita akan berlalu. Tentu manusia baru kita akan datang. Naruima tasambut. Ananima kadamang denang idu bahen lebih diperjelas Tuhan Yesus to ima di ayat onom dungi di hatau ma umpamaon adong ma di sadahalak au ara nasinuan na tu porlak anggurna jadi Roma ibana mangeluli perbuena HP dang adong cupaksa gabe ninna mamadok siula porlak angguri nunga pola patolu taun hon ahuro mangalului perbuit di hau araon lasso cupang taba mai aha pola magopo tanui bayanonna alai tidok ima mangalusi tuan nami loasma disi sataonon asa sanga upakur humaliang bonana mambahen na patusi. Ternyata Tuhan memberikan kesempatan hidup untuk kita. Tuhan memberi makan, memberi minum, memberi kesehatan. Ternyata bukan untuk kita menilai seseorang, bukan untuk menyatakan bahwasanya diri kita yang lebih benar dan benar sekali. Ai jujur masuk ini kan kadamang denang imada au do nasi tong ina situ omma hamu daong dang dilok kamu lo muna orang musi ruason au do nasi tong hotong tak kemar minggu hotong ini musi markacang mau dan gabi ilmu sa si tong nai gabe dosa deh ido nanigil trupukon asa marhamu baon ma saluhut colma disude nang sinakap di bata. Puasa perlu marhamu baon asa unang mago. Kenapa kita harus bertobat, berubah? Supaya kita jangan hilang. Jangan percuma hidup. Banggola tadok do tu ema asal memangulu, tu ema asal memar minggu, tu ema asal memangan. Bang anggola ni do marhua mangulu. Alai sayulah dosa. Sahidulah najahaton. Dok lan akan asing. Nah, Solomo rohani di bata mamereng dok majalui. Kadamang dainang dipaingot turpukodo. Adong do tanggung jawab ta di Tuhani. Songon hau arai nakin ile do partikian satahun nai. 3 tahun dang marparbui. Ti na songono do hitai narwako do. Alan ni kopi ton dang marparbui. Olan YouTube mai bereng. Dang minoto sai balao songoni. Dak pola dong martangi yang nadia. Saliling 3 tahun. Ati na ido na narako do. Songona pas tutur pukon. Marminggu makan na marminggu. Marminggu mana so marminggu. Alai pe tu ani mate adong live streaming on mulai ate tong dono ta nang pe holani buima tergoyah terbuka rohani ate buima ramu bani mana
dumancalo hatani di bata. Alani makadamang dainang uhum na ro tu Jerusalem do uhum na naing ro di hari parpudi tu sude jolma lau paingoton hita tongi lau paingoton halak Galilea idi asa unang say di porsolhan na polaso si porsolhan na sida mulutung pe ronakin musibah nang masai ikong gabi peringatan dui ikong gabi picak-picang dui sa sitong na dinasida nang hita jolma nang marnidasa dakolan tu halak na langsung gabi korban ni musibai ala ikon makilala do hita disi. Kita juga harus melihat, kita juga harus peduli terhadap kejadian-kejadian yang ada pada saudara-saudara kita. Asa hita dohot hita natong perlu bau-baon roha. Hamuna kadamang dainang huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus marhamu boni roha na marlapatat dui olo mangihuton ni Yesus. Jadi kalau dikatakan bertobatlah supaya jangan binasa, marhamu bauma asa unang mago neng dohonon na dosi denggam mahita mangihuton Tuhani mangulu di bagasan holong nang pemusu naeng do ikon taholongi nasida songon holong ni Tuhan Yesus tu sudah bangso sahat tu natar silang ibana di hau pinar silangi songonima holok ta na marsi holongan na martodong na mardongan na marhula-hula dohot na marpersauran songoniman yan rodo Tuhan Yesus songono do holong ni rohan di bata tu portibion pola do anak nasa sadi lehon asa unang mago bohado asa unang mago inisiatif ni Tuhan Yesus doi dan inisiatif ni jolma bagaimana supaya manusia yang kuciptakan ini benar-benar berbuat sesuai dengan kehendakku ina Tuhan itu mulu mardosa penasida marhamu bau manasida ido pakirimon itu hata mulu so marhamu bau so dia do basongon pon au arai mai itaba mai saya pina ingot-ingot saya pina puda-pudahon bolong mai ibana do mambaen bolong dirina ibana do mambaen gabi mago dirina ai mulu di ida salhut naya kadamang deinang sinamason waeng asa taboto ikon tapa usur-usur dui bah nama son bah asongoni do hapi ikot tapa usur-usur nian di bagasan rohata oh Tuhan buasa pola songonon na ujalu hami pargugui leugu di hami Tuhan ikoni dunia asa unang ditaba hita asa unang mago hita alani dia sia masetakas anggiat olo marparbue tujulanon ale anggo soada taba omai jadi dia muna kadamang denang uriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus di minggu okulion marhite topik marhamu bauma asa unang mago ido sa sitong na masarikot di nguluta mulo mangulu pehita asa pakeot tama ngulutai hosatai laho paubahon dirita laho paubahon asa dapot hita do hasunangan na saliling ni liling na anggo portibio ndak parmane na kapada mangdena parsatokina do portibitaon atong surgo hasunang ini do dalam ni hita tujuan ni nguluta. Kalau demikian berarti kita yang hidup ini yang diberi kesempatan hidup sama Tuhan, yang diberi napas kehidupan, iko pakeo tadu hapi dohok denggan
partikiata unang marisuang HP ngulut tahun atau ngasa unang marisuang ngulut tahun dan gak bisi ponten-ponten dosa ni halak beta de dang si na mangerumpi be na somar lapatan hita de alai bekerja melayani batu paon nasa dendengkan batu buhon holong na marsi holongan hita sama hita jorma tarlumubi ma tutu hata amata di bata amin martang yang mahita ale Tuhan di bata amana amina di bona kijang mulai tema Tuhan siala asidot holong ni roham do tengga ni basam ubai boy hami taripar di minggu nami sedarion ima di minggu okuli ala ni asini roham do pandungan yomu di hami Tuhan boy hami taripar di bagasa sedarion manguduko rohanang pikiran nami manjalu hatam ala ni solhoto mahatami Tuhan asa marhamu bawan hami ganup di partikian nami saliling mangulu hami saliling leko kesempatan di hami saliling toktong ho Tuhan mangalinggumi marparmahani hami di ngulu nami utangnya ko kami Tuhan akan amar sait di bagasan pemulihan ima amang sintua STR Siregar wek Kramat Jati ima namenua nasida Yuliana Borusitohang wek Kramat Jati pemulihan amaname Emar Paung wek Kramat Jati pemulihan Nyonya Munte Borajuguku wek Rambutan 1 pemulihan Sopar Panjaitan wek Rambutan 1 pemulihan Nyonya Utagalung Borusi Manungkalik wek Tengah pemulihan Nyonya Simanjunta Rosita Boru Siaan wek Tengah pemulihan Nyonya Turnip Boru Sialoho wek Tengah pemulihan B Sibarani wek Tengah pemulihan Nyonya Aritonang Inang Lince Boru Simorangkir wek Tengah menua Nyonya Panjaitan Boru Simanjuntak wek Tengah pemulihan Nyonya Manurung Boru Silitonga wek Tengah pemulihan Relius Si Torus wek Tengah pemulihan Nyonya Siaan Boru Tampu Bolon wek Makassar Sada Isoman Nyonya Marpaung Boru Purba wek Makassar Sada pemulihan Nyonya Sirait Boru Sitorus wek Makassar Sada pemulihan Nyonya Sianipar Boru Lumban Tobing wek Makassar 1 Rumah Sakit Harapan Bunda B Sibuea wek Makassar Sada pemulihan Nyonya Simamora Boru Aritonang wek Paserahan pemulihan Nyonya Panjaitan Boru Sibarani wek Perserahan pemulihan Nyonya Manulang Boru Gultom wek Perserahan pemulihan W Sinambela wek Lubang Buaya Isoman S Boru Saragi wek Lubang Buaya Isoman Sintua F Aritonang wek Rambutan 2 menua M Marbun wek Rambutan 2 menua RS Pardede wek Rambutan 2 menua Nyonya Sintua SMT Simatupang Boru Nenggulan wek Rambutan 2 pemulihan Nyonya Pangaribuan Boru Samosir wek Rambutan 2 menua Nyonya Mani Huruk Boru Mancorang Rambutan 2 menua Nyonya Gultom Boru Tambunan wek Cijantung pemulihan Halundang Boru Siregar wek Cijantung pemulihan Nyonya M Tambunan Boru Simanjuntak wek Conder pemulihan Nyonya Sintua BM Siregar Boru Simanjuntak wek Conder pemulihan Nyonya Sintua H Sitorus Boru Dolok 1000 wek Bekambang pemulihan Lumungga Hasibuan wek Cawang pemulihan Nyonya Siregar PST Boru Sianturi wek Cawang pemulihan Nyonya SBP Sinaga Boru Siaan wek Taman Harapan pemulihan Nyonya Purba Boru Silaban wek Kramat Jati pemulihan Tupal Silitonga wek Kalisari Isoman Nyonya MS Sipautar M Boru Hutagalung Cilbes pemulihan BMP Marpaung wek Cilbes pemulihan Nyonya Panggabean Boru Hutagalung wek Duku menua Anton Cihaan wek Duku menua Sabar Siregar wek Duku pemulihan Nyonya Sirait Boru Simanjunta wek Perserahan pemulihan Suaksongoni Matahituan Aka Namar Said di rumah sakit Sintua EM Butar-Butar wek Rambutan 2 rumah sakit primer
Sintua be Sidauruk wek Rambutan Sada Rumah Sakit PON, Daud Panjaitan wek Kalisari Rumah Sakit TCC, JP Panjaitan wek Kondet Rumah Sakit Ridwan, Nyonya Manurung Boru Dolok Saribu wek Kalibata Rumah Sakit Pertamina, Sintua P Siregar Rumah Sakit BS Taman Harapan wek BS Taman Harapan di Rumah Sakit Primer. Songoni matahe Tuhan, diaka na marsak roha, diaka na mandili, sok songoni tahe Tuhan, diaka na toktong Tuhan, dang cupang di rohana, ima hatam nang songoni akan nasumanan daho Tuhan. Mulak manian saluhut na Tuhan di dalammu na badiai, asagabi siuton ho na sida Tuhan. Alani Tuhan, pos rohanami Tuhan. Hodo mual lingolu nami saluhut na Tuhan. Hodo na manopa nami. Odo na mangalin hami mga dok minum. Odo toktong Tuhan na mangaling gumi hami. Di pada ho parmaran siya kami. Di pada ho toktong Tuhan akasait siya kami. Atong Tuhan saluhut na ngulo namion. Toktong mapasatami tuho. Tarnumo bima Tuhan di saluhut rencana ni Uriam. Laupatupaon pembangunan. Atong Tuhan na dia pe Tuhan direncanaon Uriam. Marite panitia pembangunan. Toktong maho Tuhan na mangurupi Uriamon. Suaksoni mata he Tuhan nang sudia kaparadum na patupawan pelayanan pakubasion Tuhan asa saluhuk ma Tuhan gabi puji-pujian aka na dipatupa na sida pelayanan asa sudi Tuhan marsomba Tuhan dupamu na bujai marhite aka pelayanan pakubasion nang songoni Tuhan aka program ni Huriam manang na dia pe Tuhan sadok homa Tuhan mangguguh kami saluhutna Oma mangurupi aka parladon Tuhan patupaon pelayanan ni Tuhan asa saluhut na Tuhan gok las ni roha do dami na sekoi Tuhan suak songoni mata he Tuhan aka saluhut dongan nami na di dia pe na sida Tuhan di bagasa sedario na sobui marminggu na sobui Tuhan ala ni sudia kahalangan-halangan homa Tuhan na paulakon salut nai asa bui Tuhan na sida bui rap do tami dia minggu nening roh di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami suak songoni mata he Tuhan aka keuangan ni Huriam asa toktong Tuhan saya jari masudi hami lau memake Tuhan tu na rikot na Tuhan lau patupon pelayanan di Huriamon asa tungdingkan na salu na Tuhan atong Tuhan pasatami ada nginung to dinami nang pakubasyon nami asa lomo manasaut dang lomo nami Tuhan Rajai mahami Tuhan, gom-gomi mahami. Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. O matang yang nami elek-elek nami Tuhan, nau sombo kami marhite-hite guarenakmu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang kami Tuhan. Amin. Marindi mahita lasta pasakma piliata. Oh
bata amanami na di banwa gijang odo haroroni salut silehon lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauli utus upasaat hami masya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus ti julum pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasi ang hami pilihanon patimbulhon harajomu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamutan dahami godang ni sileo-leon mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Amanami na di banwa gijang sa pinarbadia magwarmu sa Roma harajonmu sa South Malomon roham di banwa tongon songon na di banwa gijang leon matuhami sadarion hanguluas siapari sesa madosanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togion tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Sondak ko tua di batama bohina tuho jala ansi marohana midaho di dopak kon tua di batama bohina tuho jala di pasaur homadamena tu toti munabi amin.